Merhabalar ekranları başına yeni gelenlere. Altyazıda düşecek şimdi ekranlarınıza. Doğal Hayat Buldan tiyatro ekibinden 3 değerli misafirim var. Oyuncu Samet Kıyak, oyun yazarı yönetmen Okan Demirbağ ve halk ilişkiler sorumlusu Sevim İlhan hanımefendi bugün bizlerle birlikteler. Sizlere bir kez daha iyi seyirler dilerim. Programımızın ilk yarısı hakikaten geçti. Şimdi ikinci bir oyun hazırımız var. Sizinle başlayalım isterseniz. Bu oyun nedir? Ne zaman olacak? Biraz bize teknik bilgilerini verir misiniz? Vereyim. Bu oyunumuzun ismi Burası Orası, Orası Burası mı? Geçen oyunda komedi, bugüne kadar 7 yıldır hep komedi oynadık. Bizim ekibimiz için de yepyeni bir başlangıç oldu. İlk defa bir drama oyunu oynayacağız. Ve oratoryoya yakın bir oyun oynanıyor. Müziklerimiz bu dönem Hicazkar Sanat grubuyla çalışma yapıyoruz. Hicazkar Sanat grubu Buldan'da bir müzik grubu. Denizli'ye ve pek çok çevre ile ilçeye de gidip müzik programına sunmuş arkadaşlar. Saadettin Bey müziklerimizi yapıyor. Bu oyun bu sefer geçen oyunda insanlığı aramak için uzaya çıkmıştık. Bu sefer karşı kaldırıma geçtik. Karşı kaldırımdan diğer tarafa bakıyoruz. Yani yönümüzü çevirdik. Drama bir oyun. Burası orası mı? Hep hani güncel yaşamda anlatırız ya, ölünce diğer taraftan bahsederiz. Hep orası diye espriler yapılır ya. İşte diğer taraftan bahsedilen bir şey. Küçük bir çocuğun rüyası anlatılıyor burada. Büyümek isteyen, arzulamak isteyen küçük bir çocuğun rüyası anlatılıyor. İnsanlar bu hayat meşgalesiyle, hayatın yoğunluğuyla hep gözden kaçırdıkları mutlulukları, saygıyı, hep kaçırdığımız şeyleri en son anda fark ederiz ya her şeyi. Yani işte hani bizde bir alışkanlık vardır. Su parasını yatırmasını bir ay vardır ama biz illa son dakika saat 17'ye kadar 15'e kadar O bizim en büyük bekleriz. özelliğimiz. Bizi Türk yapan unsurlardan biri. Yani o öyle bir durum var. Her şeye diğer tarafta anlamak gibi veya son dakikada anlamak gibi bir durumumuz var. Drama bir oyun. Arkadaşlar gerçekten çok büyük bir özveri veriyor şu anda. Çok büyük bir özveriyle çalışıyoruz. Kendimiz için de yeni. Kendimizi bu anlamda tiyatro ekibimiz yenilemeye başladı. Yani hep bugüne kadar komedinin ne olduğunu biliyorduk. Çevremizde sevilen, sayılan ve komik olduğunu inanan insanlarızdır. Ama drama ilk defa var. Sahnede bile arkadaşlarım mesela bunu canlandırmaya başladığı zaman benim dahi gözlerim doluyor. Herhalde diyoruz doğru bir yerdeyiz. Hele geçen gün Sevim Hanımgil gerçekten bizi ağlattı. Bu konuda Saadettin Bey'in müziklerinde çok büyük katkısı oluyor bize. Kendisi o da bir 6-7 yıllık falan bir sanat geçmiş olan bir arkadaş bu konuda, müzik konusunda. Oyunda söylediğim gibi insanlığımızı tekrar hatırlamaya çalışacağız. Ama bir şeyleri kaybetmeme adına bir tiyatroyla, yaşayan bir sanatla bir mesaj vermek istedik. Bu sefer bir mesajla bu işi yapalım dedik. Böyle bir düşüncemiz var. İnşallah yeni katılan arkadaşlarımız da çok büyük özveride bulunuyor. Onlarla birlikte doğru bir çizgi yakalayacağımıza inanıyorum. Bu oyuna kaç kişi olarak sahneye koyuyoruz? Totalde kaç kişi var şimdi ekipte? 13 kişiyiz şu anda. 13 kişi. Oyun Okan Bey'in anlattığı gibi böyle bir amaç içeriyor ve 7 etaba bölmüş Okan Bey oyunu. İşte birinci bölümde hırsız, sarhoş ve bir köyün muhtarı. Ölmüşler, işte öldüklerinin farkında değiller. Öbür taraf dediğimiz yerde pişmanlıklarını, öze dönüşlerini yaşıyorlar. İşte ikinci bölümde başka bir grup, üçüncü bölümde başka bir grup. En son 7. etapta da ben ve Tuğba diye bir bayan arkadaşımız var, onunla biz varız. İnsanların dünyada aslında bilinçaltında fark ettiklerini ama dünyanın şeyinde, o günlük koşuşturmacasında öyle bilinçaltlarında farklı bir yerlere gizleyip üstünü örttükleri pişmanlıkları, özleri öbür tarafa gittiklerinde, yani öldüklerinde bunların kafalarına dank etmesi deriz ya. Bunların böyle bir sıçrayışları birden, işte biz öldük ama şunlar yaşanmıştı diye pişmanlıklarını öbür tarafta dile getirişleri ama işin çoktan iş işten geçmiş deriz ya, onu yaşamaları, iş işten geçmiş, artık yapılacak bir şey yok. Ahın vahın faydası yok. O yüzden buraya gelmeden bunları düzeltelim. Buraya geldiğimizde bu pişmanlığı yaşamayalım. Güzel, evet. Mesajını veren bir şey diye anlattım ama Okan'cığım böyle. Evet, Ben böyle yorumluyorum yani oyunu. Evet, şimdi hani bir gerçek daha var. Biz bayanlar biraz daha duygusalız şimdi. Az önce Okan Bey'le biraz gözlerimiz doldu. Hani öyle bir oynadık. Sizin hissiyatınız da önemli. Kesinlikle. Yani güldürmek çok zordur. Ağlatmak bence daha da zordur.
Çok mu ağlayacağız izlerken ya da oynarken neler Vallahi hissediyorsunuz? Ece Hanım çok güzel bir soru. Megalomanlık yapmış olmazsam, bencillik yapmış olmazsam diğer etaptaki arkadaşlar da çok başarılılar. Yani olağanüstü. Benim tüylerimi diken diken edebiliyorlar oynarlarken ama benim partnerim Tuğba Hanım da çok duygusal bir insan ve üniversiteli, ailesinden de uzakta. Bizim etapımızda işlediğimiz konu da aileyle ilgili bir konu. Ailesiyle daha önce yaşadığı hoş olmayan şeylerin öbür tarafta pişmanlıklarını vurgulayan, anlatan bir oyun. Biz ağlatacağız. Kendi adıma konuşayım. Bizim etapta hakikaten duygu yoğunluğu çok fazla yani. Evet. Gerçekten Finale çok en fazla. yoğun duyguları Şunu herhalde söyleyeyim, saklı. ben de Tuğba'da biz kendimizi tutamayıp hüngür hüngür ağlıyoruz yani çalışmalarda. Okan Bey çok yoğun yazmış bizim sahnemizi. Bilerek Tuğba ile benim yapımı bilerek özellikle yaptı herhalde. Ben kızdım hatta kendisine. Niye dedim bunları yazdın? Ben zaten çok duygusal bir insanım. Ben repliklerimi okurken ben ağlıyorum yani, tutamıyorum kendimi. Keza geride izleyenler de, izleyiciler de öyle şu anki çalışmalarda. Herhalde öyle olur. Vallahi evet, sabırsızlıkla bekleyelim. Az bir zaman kaldı. Öyle. Değil mi? Onlarla ilgili detaylı bilgileri de vereceğiz. Şimdi ilk oyunculuk deneyimi olacak. Oradaki karakterimiz nedir? Biraz ipucu verecek misiniz? Birazcık verebilirim. Tamam. Yani bizim bölümümüzde bir hırsız karakteri var. Bir sarhoş karakteri var. Bir de benim canlandırdığım köy muhtarı karakteri var. İşte köy muhtarı, yani hırsız var. İşte hırsızlık yaparken ölüyor. Sonra öldüğünün farkına varıyor. Hırsız aynı böyle alkol aldıktan sonra falan ölüyor, sızıyor. Sızdığı yerden ölüyor. Ben de işte hep bir yarış içinde bir hırs düşkün olan bir muhtar rolündeyim. İşte en son tabii öldükten sonra farkına varınca işte ben neler yapmışım. Sizin için de duygusal mıydı? Nasıl bu? Tabii, Dramayı tabii. başta ilk bölümde demiştiniz. Biraz daha hani benden de dramayı görünce daha çok sevindim diye. Daha mı seversiniz dramatik oyunları? Bu şimdi daha önce hep izleyici koltuğundaydınız. Bu kez oyuncu sahnesinde olacaksınız. Ne hissedecek sizi izleyen Buldanlılar, Denizliler, çevre yerlerden gelenler? Ağlayacaklar mı sizce de çok? Yani oyun genel itibariyle yani ben muhakkak herkesin ağlayacağını düşünüyorum. Yani ben ağlamam diyen bir kişi dahi. Siz ağladınız mı? Çok duygusal mı gerçekten? Yani ben izlesem muhakkak ağlardım diye düşünüyorum. Ben mesela Ece Hanım finalde iddia ediyorum. Biz hep oyunlarımızda finali gizli tutmuşuzdur. Yani hiç o çalışmalarımızda normal bir izleyici almamışızdır. Çünkü final hani o güne Daha özeldir. kutsal, tabii. Evet, o anda izlesin seyirci. Hiçbir bilgi sahibi olmasın. Hakikaten bu anlamda Okan Bey tebrik ediyorum. Öyle bir final düşünmüş ki şimdi böyle söyleyince bile tüylerim diken diken oldu. Finalde hakikaten herkesi böyle çok farklı bir ruh haline sokacağımıza inanıyorum. Hani canı evimizden vurdular. Aynen Öyle bir öyle. şey olacak herhalde. Aynen öyle. Bu arada şimdi çalışmalar devam ediyor. Çalışmalardan görüntüler de var. Ekrana gelsin lütfen görüntüler, onların üzerine konuşalım. Şu anki devam eden oyunumuzla ilgili olarak Evet. çalışmalarımız var. Bir kere şeyi de konuşalım. Altyapı anlamında sıkıntılarımız var mı? İşte çalıştığımız merkezi özel mi tutuyoruz? Nasıl oluyor? Destekliyor mu halk sizi? Halkın bakış açısı nasıl? Yeriniz yeterli geliyor mu? Sorunlarınız neler? Bunlar hakkında da bize bilgi verir misin? Sen bu görüntüleri izleyelim. Bu oyun Buldan Metem okulu. Okulun sahnesi. Bu anlamda bugüne kadar gittiğimiz bütün merciler çok sağ olsun o konuda ekibimize çok yardımcı oldular. Sayın Kaymakamımız Ahmet Erdoğdu ve burada çok teşekkür etmek isterim. Kendisi bu konudaki bütün sorunlarımızı hepsini aştı. Kendisine iyi niyetle gittik. Çok sağ olsun. O da bizi kendi bir evladı olarak gördü. Ve sonuçta bir oyunun ortaya çıktığını görünce bize gerçekten büyük destekler sağladı. Pek çok artık kurum ve kuruluş bizi tanıyor Buldan'da. Halk daha fazla ilgi göstermeye başladı. Tabii bu da 7 yıllık bir ürün Tabii. ortada. Artık yani insanlar söylediğim gibi ekibimize çok fazla insanlar katılmak istiyor. Şu andaki bu ekibimizde içimize ekibimizin haricinde 7 kişi daha aldık. Gerçek amacımız bu 7 kişinin kendisi için bir tiyatro ekibi kurması. Yani bizi kendi içimize aldık. Şu anda içimizde yoğruluyorlar. Tabii biz bu işi ne kadar biliyorsak ama bizlerle birlikte biraz daha hızlandırılmış bir etap aldık. Muhakkak yani her tiyatro ekibinin olduğu gibi bizim de dertlerimiz var. Ama şunu söyleyeyim, ekip bugüne kadar ayakta kaldı. Yani bundan sonra ileri taşımak için, bu meşaleyi ileri taşımak için
çok hevesli, çok canla başla çalışan arkadaşlarla çalışıyoruz. Yani söylediğim gibi bu iş çok fazla özveri istiyor. Mesela Serkan Bey'in geçen gün teyzesi vefat etti. Saat 4.30'da, saat 8'de çalışmadaydı. Geldi, birkaç saatini bize ayırdı. Tekrardan cenazesinin başına döndü. Yani bu işler böyle. Bu işten para kazanmıyoruz. Zaten belki bu iş para kazanmış olsaydık 7 yıldır devam etmeyecekti belki. Kesinlikle. Sevim Hanım da az önce ilettiği gibi bu işin beyin takımı ayakta duruyor. Bizim amacımız bu oyundan sonra bu yeni girmiş olan Samet Bey'in, yeni girmiş olan arkadaşların yeni bir ekip ruhuyla, yeni bir aile ruhuyla bu işe devam etmeleri. Oyun, az önce ismini söylemiştim. Burası orası, orası burası mı? Belki söylemesi biraz zor ama insanlar hayatlarında yaşadığı an bunların ne olduğunu zaten farkına varıyor. Aytunç isimli çok güzel bir arkadaşımızla çalışıyoruz. 11 yaşında bir arkadaşımız var. Kendisi sahneye öyle bir yakıştı ki hatta geçen gün kendisiyle görüştük, şey söyledi bana. Abi dedi, yani ben artık sınıfta her zaman artık parmağım havada duruyor. Artık sınıfın önüne çıkmak için can atıyorum dedi. Ya. Önceden de çok fazla yapamıyordum bu işi dedi. Tabii Kendime özgüveni büyük bir özgüven arttı, geldi. kesinlikle. Yani Yapılan işler böyle. Evet işler evet. böyle. Şimdi aslında söyleyecek çok şey var ama anladığım kadarıyla çok fazla sıkıntı yok. Yani yer anlamında Buldan'daki okulumuz kapılarını Sağ anladığım olsun. kadarıyla Açtı. açtılar. Evet. Çok teşekkür. Bu Açtı. anlamda Okan belirtti, ben de bir kez daha altını çizerek belirtmek istiyorum. Sayın Buldan Kaymakamı Ahmet Bey bu konuda çok destek veriyor bize. Sağ olsun. Çok teşekkür ediyoruz buradan kendisine. Her türlü desteği veriyor bize. Şu ana kadar ne zaman gitsek yanına hiç boş çevirmedi bizi, Vallahi sağ olsun. güzel. Her türlü desteği veriyor. Buldan halkı da keza yani bu kadar yıldır hiçbir hoşnutsuzluğumuz olmadı. Değil mi Okan Bey? Evet, olmadı. Yani onlar bize alıştı. Biz zaten onların içerisindeyiz. Hep yolda sorarlar bize, ne zaman artık izleyelim, gülelim biraz falan diye, ama bu sefer dram olduğunu biliyorlar mı? Çok fazla değil. Bilmiyorum. Yani Yani bir haber olacak. sitelerinden komedi diye verdiğiniz bekliyorlar. kadar. Evet. Hı hı. Evet. Komediye biraz daha alışkın anladığım Hep kadarıyla. komediydi bugüne kadar. İlk olduğu defa için. bir dram olacak bu. Çünkü yani şöyle bir şey var. Tiyatroyu izleyen bir halkın olması lazım. Yani onun hazırlığı yapıldı komediyle hep. Yani insanlar zaten güncel hayatlarında yeterince zaten sıkıntı dert çekiyordu. Ama biz elit bir izleyici grubu oluştu artık zaman Buldan'da. Yani Sevim Hanım söylediği gibi artık bir 500-600 kişi kafadan gelip izleyen var. Bir 500-600 kişi de zaten yeniden geliyorlar. Ama bir 600 kişilik bir grubumuz olduğu için onlar herkes işte şeye alışmıştı. Komediye alışmışlar. Dedik artık hem kendi içimizde bir devinim yapalım. Yeni bir aşama kaydedelim ekip olarak. Çünkü hep komediyle gitmiyor bu iş dedim. Değil mi? Şimdi bu Sağ olsun anlamda arkadaşlar. Çıtayı da yüksek tutmuşsunuz. sayı- biz Tabii. bunu söylemem doğru mu Okan Bey bilemiyorum ama samimi bir ortamdayız. Şimdi biz bundan önceki oyunlarımızda hep komedi oynadığımızı belirttik. Komediyi o kadar amaç edinmişiz ki kendimize, böyle oyunda, sahnede arkadaşlar varken arkada kim varsa o böyle, kim gülüyor? İşte gülüyorlar mı acaba insanlar falan diye hep böyle bakardık perde arasından. Bu sefer de ağlıyorlar mı falan diye bakacak mıyız bilmiyorum yani bu oyunda nasıl olacak. Değil mi? Ağlatabildik mi acaba? Herhalde bu sefer o amaçla bakacağız perde arkasından Vallahi seyircilere. Ama güzel olacak. Yani bu sefer anlaşılan çıtayı yüksek tutmuşsunuz. Yani beklentiler biraz daha farklı olacak halkta izleyenler açısından. Yani çok şey söylenebilir tiyatro ile ilgili ama yaptığınız şey gerçekten hakikaten takdire şayan. Çok başarılı görüyorum ben. Çok kayda değer. Bugün ülkede sanatla uğraşan milyonlarca insan var. Bu işi sadece kendilerine iş edinmiş gruptansınız siz de. Yani ticari bir beklenti, Yok, bir kaygı, bir amaç Kesinlikle yok. Değil mi? Kesinlikle yok. Tabii mesela yani Gönülden. bu anlamda Sayın Belediye Başkanımız Fahri Bey de gerçekten büyük destek sağladı. Gittiğimiz zaman o da aşılması gereken yerleri açtı bizim için. Yani tiyatro ekibi herkes tarafından kabullenilmiş bir ekip Buldan'da. Yani artık yolda, caddede dahi yürürken pek çok kişi Sevim Hanım söyledi, gelip yanımıza katılıp ne zaman oynuyorsunuz? Daha önce çıkartmadınız diye üstlenmeye başladı. Tabii bize çok güzel geliyor. Yani bize esas ateşleyen unsurlardan bir tanesi de o. İşte bu anlamda Sayın Samet Bey bize katıldı. Gerçekten kendisi böyle durgun olduğuna bakmayın, sahnede çok güzel şeyler yapmaya başladı. Çok Vallahi güzel şey sahnede yapıyor. ben de merak ediyorum. İnşallah izlemekte kısmet olur. Hep birlikte göreceğiz inşallah performansınızı. Hani az önce şeyi söylemiştik ya canım, insanların hani gereksiz
diye baktıklarını olaya, ama bir bu kadar da sizin az önce söylediğiniz gibi takdir eden, takdire şayan gören bu durumu çok sayıda insan var. Buldan'da özellikle. Çok güzel bir şey yaptığınız, yani hiçbir ticari kaygı, maddi kaygı gözetmeden bu kadar emek vermeniz, bu kadar çabalamanız. Sonuçta hiçbir şey elde etmiyorsunuz. Bu tamamen sanat için yapılan bir şey. Maddi hiçbir çıkarımız yok. Kesinlikle yok. Bunu bu anlamda düşünüp takdir eden de çok fazla insan var Buldan'da. Değil mi? Yani Evet. şimdi tabii bu işin mutfağı demiştiniz ya az önce, o da çok önemli. Yani çok uzun süre çalışıyor. Şimdi Samet Bey işin içine yeni girdi. Daha tazedir belki de duyguları paylaşmak isterse diye ona söyleyeceğim özellikle. Hani kışın soğukta çalışmak ayrı dert, yazın sıcakta belki çalışmak ayrı dert. İşte birinin saati birine uymaz bilmem ne, bir sürü aksilikler hep peş peşe gelir. Yoruldunuz, sıkıldınız oldu mu hiç çalışmalarda? Ya da hani yenisiniz, size hiç yeni muamelesi yapan, canınızı sıkanlar oldu mu? Çünkü genelde bir o hava Çöm olur tiyatroda. muhabbeti. Evet. Evet, geldim biraz dışlandım. Bunu ilk Tabii şaka yapıyorum. İlahi. Yani herkes gerçekten orada eşit. Yani Okan abi neyse, yani ben de o olduğumu hissettirdiler bana. Kendilerine buradan teşekkür ederim. Değil mi? Yani herhangi bir şey İşleyen olmadı. Hayır. Yok güzel takılıyorum. Yani hakikaten o şey ruhunu yakalamışsınız. Ya o gözlerde bile var. Bakınca insan onu hissedebiliyor gerçekten. Bu bir elektrik meselesi belki de. Yani hakikaten biz orada bir aile olduk. Aynen Hep beraberiz. Aynen öyle. Hani bir tek yatmaya kendi evlerimize gidiyoruz gibi bir şey Aynen olmuş. öyle. Çok uzun zaman geçiriyorsunuz herhalde değil mi birbirinizle aynı zamanda? Evet. Tabii. Günler. Tabii şimdi artık hani az da bir zaman kaldı. Daha mı sık Hele son çalışıyoruz? bir hafta falan hani hiç eşlerimizi görmüyoruz desek Ay. geridir yani, doğrudur. Bu anlamda geçen sefer de teşekkür etmiştik. Hepsine buradan teşekkür ediyoruz. Tabii. Son derece anlayışla yaklaşıyorlar bu duruma. Hiç yani ne Okan Bey'in eşi Nilgün Değil mi? Hanım, ne benim eşim Mehmet Bey. Samet Bey'in eşi olmadığı için ona bir şey diyemiyorum. Hiç bugüne kadar ağızlarını açıp tek bir kelime bir şey söylememişlerdir. Yani konuyla ilgili memnuniyetsizlik anlamında. Hep desteklediler, Bravo. sağ olsunlar. Yani Buradan şunu teşekkür söylemek ediyoruz. lazım. Mesela ben oyun yazımı bitti. Oyun sahnelenmesi veya işte yeni arkadaşlarla buluşma aşamasından itibaren biz Sevim'le günde 2 saat, 2,5 saat telefon görüşmesi yapıyoruz. Evet. Tabii. Yani Doğru. eşlerimizle bazen bu kadar konuşmuyoruz. Konuşulmuyor. Doğru, Konuşulmuyor. doğru söylüyorsun. Öyle bir durum var. Bir de bizde şöyle bir şey var. Bunu yeni gelen arkadaşlara belirttik. Çünkü içimizde memur olanlar var, çalışanlar var, gerçekten işleri çok iyi yükselmiş olan insanlar var. Hep şunu söyledik. Bizim için sahne eşit. Herkes sıfır dedik. Yani ben dahil. Yani yeri süpürmek benim için hiç gocundurmaz. Bundan tiyatro ekibi adına. Yani benim için gurur verici bir kaynaktır. Oyunun başrolüyle oyunun en sonunda bulunmak, her şey bizde eşit. Samet Bey'in anlattığı gibi. Yani o dengeyi sağlamak çok önemli. Dışarıda kim olduğumuz değil, sahnenin üzerinden aşağıya ne vereceğimiz çok önemliydi. Evet. Onu sağlamaya çalışıyoruz. İnşallah yani 7 yıldır devam ediyor. Herhalde başarılıyız gibime geliyor. Ama hedef daha böyle 7 yıllar değil 70 yıllar Ay, geleneksel bir inşallah. tiyatro haline alsın. İnşallah. Tabii. İnşallah tabii İnşallah. işte. Peki ben de bir şeyi soracağım, unutuyorum. Az önce görüntülerde de var. Dekor yorar tiyatroda. Nasıl sağlıyorsunuz? Nedir? Hakikaten Anlatır çok güzel bir mısınız soru. ya? Bundan önceki, yani Okan Bey oyun yazmaya başlamadan önceki süreçlerde bu çok büyük sıkıntıydı bizim için. Bunu anlatamam size yani. O kadar büyük bir sıkıntıydı ki. Şimdi dedik ya maddi kaygıda gözetmiyoruz diye. İşte dekorda ne gerekiyor? Atıyorum koltuk bir tane şundan. İşte oradan onu bulacaksın, şu bardağı evden getireceksin. İşte şu bardağı sen alıp gel evinden, şu kahve fincanını sen al gel. Bir ton tantana yaşıyorduk. Bu oyunda öyle bir şey olmayacak. Okan Bey bu sıkıntıyı da göz önüne Çözdük. alarak yazmış bu oyunu. Evet, bu oyunu Simsiyah bir perdenin önünde gerçekleşecek her şey. Aa, Dekorda bravo. şeyimiz yok yani, sıkıntımız da yok bu sefer. Ama diğer oyunlarda haklısınız ya canım, çok büyük sıkıntı oluyordu yani. Gerçekten çok büyük sıkıntı Vallahi oluyordu. bravo. Mesela ben daha önce hangi oyunu oynayalım diye düşünürken birçok oyunu dekor yüzünden de göz önüne almamışımdır. Kıyafetler, kostümler, sahnenin dekoru. Çünkü elde edemeyiz. Maddi bir bütçemiz yok çünkü. Tabii. O yüzden birçok oyunu oynayamamışızdır. Ama bu oyunda Okan Bey simsiyah bir perdenin önünde canlandırılacak bir oyun yazmış. O yüzden dekor sıkıntımız Şimdi yok. mesela geçen oyunumuz BT Uzaydan'ın bütün kıyafetlerin, dekorların tümünü Mehtap Kız Meslek Lisesi'nden sağladık. Kendilerine ayrıca yeniden buna teşekkür ederiz. Çok sağ olsunlar, bize o konuda yardımcı oldular. Belki bugüne kadar en böyle detaylı kostümle çalıştığımız, oynadığımız bir oyun oldu. Daha görsellik katmıştı işin içine. Ama bu oyunumuza zamanı ve mekanı olmayan bir yerdeyiz. Zamansız ve mekansız bir konumdayız. Yani içeride izlemeye gelecek insanlara, izlemeye gelecek olan halkımız orada gerçekten zamansızlığı ve mekansızlığı
arkadaşların büyük çabası sayesinde görecekler. Çünkü biz görmeye başladık. Yani oyun 3. etapta ortaya çıktı. 3. çalışmamızda ortaya çıktı. Gerçekten biz için artık ilerlediğimizin de farkındayız bu konuda. Yani mesela ilk oyunlarımızda bir ay falan alıyordu oyunu görmemiz, oyunun nereye gittiğini anlamamız. Ama 3. çalışmamızda ortaya çıktı. Sahnede dekor olarak bu sefer evet simsiyah bir perdemiz olacak. O perdeyi beyaza çevirmek izleyenlerin sonucu. Yani eğer oradan kalkarken ağlamaları sorun değil ama kafalarda bir soru işareti. Ya evet, hayat akıp gidiyor. Ben neleri kaçırdım, neleri kaçırıyorum muhasebesi, o büyük muhasebeci vicdanla baş başa kalmak çok önemli. Onu vermeye çalışacağız. Arkadaşlar çok başarılı. İnşallah iyi yerlere gideriz. İnşallah çok canı gönülden Çalışmamız temenni devam ederiz. Şimdi vakit giderek daralıyor. Okan Bey bize tarihi, saati, zaman kesinleşse bunları da söyleyelim. Denizli halkını davet edelim lütfen. Devam edeceğiz. Aralığın 15 ile 20 arası kesimlerinde tarih bulacak. Çünkü salonların doluluğu, boşluğu, alacak olan izinler bizim için önemli. Ama büyük bir ihtimal cuma veya cumartesi gecesi olacak. Ya cuma ya cumartesi olacak. İnsanların ertesi gün işe gitmeyeceği, daha rahat izlemeye geleceği bir çalışma olacak. Böyle düşünüyoruz. Bütün öngörümüz şu anda bu. Ama anlattığım gibi salonların doluluğu veya boşluğu bizim için çok önemli. Evet, evet. Yani destek çok önemli. Hani her aşamada size işte en başta sabır gösteren ailelerden başlıyor o Kesinlikle. destek zinciri. İzleyicisine kadar gidiyor. Arada pek çok insan var. İnşallah bu manada da halk, yerel halk ve Denizli halkı, hatta çevre illerden katılımlı olmasını çok isterim. Biz de, evet. Zaten ben sıklıkla takip etmeye de çalışıyorum. Samet Bey'in paylaşımlarını da dönem dönem gördüğüm oluyor. Bu Doğal Hayat Buldan Tiyatro ekibi kendi çıtasını anladığım kadarıyla her oyunda daha ileriye taşıyabiliyor. Evet. Yani hakikaten bu o sinerji meselesi ise evet bu orada var anlaşılan. O birlikteliği yakalamışsınız. İnşallah gani gani olur İnşallah. bu başarılar da. Hani böyle keyifli sohbetler inşallah. İnşallah. Önümüzdeki yıl bu İnşallah. dönemlerde yine böyle bir sohbet İnşallah. yapıyor oluruz. Ayın 15 ile 20 arası zaten tarih kesinleştiğinde Samet Bey bunu Tabii, duyurularını paylaşıyor. yapalım. İnternette paylaşılıyor. Paylaşın. Şimdiden bütün Denizli halkını ve çevre ilçelerdeki halkımızı bekleriz. Çok memnun oluruz. Çünkü bütün bu oyunun sahnelenmesi, o gün sahnelenme aşamasındaki yorgunluk, inanın karşınızda o seyirciyi gördüğünüz zaman bitiyor. Değil mi? O zaman En denge büyük diyorsunuz, destek seyirci geçiyor. bizim için. Kesinlikle. Katılmalarını ben de çok istiyorum. Sona geliyoruz. Samet Bey sizle başlayalım. Neler söylemek istersiniz son olarak? Öncelikle bizi ağırladığınız için teşekkür Estağfurullah. ediyoruz. Biz teşekkür ederiz. Emeği geçen herkese teşekkürler ediyoruz. Yani bizi mutlaka izleyin diyorum. Değil mi? Sizi izlemeye devam edelim. Pek teşekkürler. Bu arada bize Buldan'dan meşhurmuş. Benim cahilim artık, kusura bakmayın. Estağfurullah. Buldan simidi. Buldan simidimiz var efendim. Canlı yayından sonra biz yiyeceğiz. Buyurun gelin sizinle birlikte yeriz. Birçok sayıda. Hayal adını da koyamıyorum. Çok sayıda simidimiz var. Buyursun izleyenlerimiz, onlarla birlikte yiyelim. Çok teşekkür ediyorum. Neler söyleyeceksiniz son olarak? Canım, öncelikle ben size çok teşekkür ediyorum. Güler yüzünüzle, hoş sohbetinizle bizi yine burada ağırladığınız için. Çok teşekkür ediyorum. Dediğimiz gibi 15 ila 20 arasında tarih kesinleştirmedik. Herkesi bekliyoruz. Destek veren herkese de teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. İnşallah diyelim efendim. Başarılar gani olsun. Çok teşekkürler. Çok Estağfurullah. teşekkürler. Siz neler söyleyeceksiniz? Sizinle bu programı yapmak bizim için büyük bir zevk. Burada Sağ olun. belirttiğiniz gibi 3 kişiyiz ama biz burada 13-14 kişinin adına buradayız. Arkadaşlarımıza, size hepsinin tek tek selamı var. Aleykümselam. Sizler de Çok lütfen büyük bir çaba sarf ediyorlar. İnşallah güzel bir oyun olacak. Hem Değil kendi mi? adımıza yeni bir şeyler öğreneceğiz. Hem ekip olarak hem gelenler açısından zevkli bir oyun olmasını istiyoruz. İnşallah. Herkes Seyir de zevki öyle. yüksek bir oyun olacak. Ben çok İnşallah. eminim. Bu manada başta sizler burada ve diğer arkadaşlara sevgiler, selamlar olsun inşallah. Bundan sonra da böyle hem sayı olarak artın. Daha İnşallah. geleneksel, güzel olmaya böyle İnşallah. devam etsin inşallah uzun yıllar boyu. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Biz Başarılar teşekkür diliyoruz ediyoruz. Teşekkür Çok ederiz. Çok sağ olun. teşekkürler. Buldan'a da selamlarımızı, sevgilerimizi lütfen İletirsiniz. götürün. Sevgili izleyenler, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri tercih ettiğiniz, vakit ayırdığınız için. Çünkü biz bugünlük yayınımızın sonuna geliyoruz. Yarın yeni günde yine kendi saatimizde farklı bir gündemle burada olacağız. Bugün misafir ettiğimiz Doğal Hayat Buldan tiyatro ekibinden 3 değerli misafirimizdi. Onlar aralığın ortasına çıkaracakları oyunun tüm aşamalarını bizimle paylaştılar. Çok kıymetli. Sizler de efendim bu oyuna davetlisiniz. Buldan'da olacak. Buldan'ı görmeyenler için de müthiş bir fırsat olacak. Buldan biliyorsunuz bacasız fabrikalar diyarı olarak da hep söylendi bugüne kadar. Sadece Buldan bezleriyle değil,
pek çok ünlü ve bundan sonra artık tiyatrosuyla da ünlü merkezlerimizden biri haline gelecek. Teşekkür ediyorum bizleri tercih ettiğiniz, vakit ayırdınız. Yarın yeni günde tekrar buradayız. Hoşçakalın.